الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха вай дуьйцуш дара дӀадаханчу дарсехь марха ца лаца мегаш долу бахьанаш. ТӀаккха марха дохо йиш йолу бахьанаш. Цунах лаьцна дийцира вай цамгарш, и цамгарш йолуш болу нах хьахийра вай, церан дакъош хьахийра вай. Иштта марха шайна ца лаца йиш йолуш, я марха дохор тӀехь долуш берш йолу тобанаш хьахор ю вай, царах бу зударий, шайна хьайд долуш болу, и доьзалхо хиллачул тӀаьхьа, нифас цӀий дохуш йолу хенан юккъехь болу зударий. Царна важиб ду марха ца лацар. Важиб ду царна марха ца лацар. Ӏайшата аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цунна, тхох цхьанна хьайд хуьлура элчан замангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тхоьга омар дора марха доькъуш кхаба олий, тхоьга омар ца дора ламаз доькъуш де олий. Цундела хьайд долуш йолу зуда, нифас долуш йолу зуда, царна тӀехь дац марха кхабар, мелхо а царна тӀехь важиб ду и ца кхабар. Амма цул тӀаьхьа тӀекхобур ду цара мархий бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа. Хьайд долуш йолу зудчо я нифас долу зудчо марха кхаьбчи, цаьргара иза кхочуш хир дац, иза единогласный мнение ю Ӏелимнехан. Нагахь санна доьзалхо дӀаваьлча, тӀаккха доьзалхо дӀаваьллачул тӀаьхьа я операци ю цунна и доьзалхо дӀавоккхуш, кийрара и бер хьадоккхуш. Нагахь санна цу бер кхоллар билгалдаьлла далахь, бер кхоллар ненан кийрахь билгалдолу 40 дийнахь я 50 дийнахь. Эцу дийнахь чохь билгалдолуш ду. 41 дийнахь, цул тӀаьхьа кхидӀа 50 де кхаччалц эцу дийнахь чохь, эцу деношкахь цу берийн кхоллар, цуьнан форма билгал хуьлу ненан кийрахь. Иштта хьал долуш и бер дӀадоккхуш далахь, тӀаккха марха дохор ду цо, и марха доькъуш кхобур ду цо. Амма нагахь санна цул хьалхарчу хенан чохь и бер цунна дӀадаьккхинехь я цунна и бер дӀадаьллехь, 90 де кхачале хьалха, 180 де кхачале хьалха, тӀаккха цунна и цӀий догӀуш далахь, уже и доьзалхо хиллачул тӀаьхьа догӀуш долу цӀий лорур дац иза. Цундела цунна тӀехь марха кхабар ду кхиболчу нахана тӀехь санна, хӀунда аьлча иза цӀий доцуш йолу зуда санна лорур ю иза. Иштта марха шайна ца кхаба магийначарах бу доьзалхочух йолу зуда, бер дакхош йолу зуда. Бер дакхош йолу доьзалхочух йолу шин зудчунна цаьршинна мегаш ду, шаьшшинна кхерам балахь цаьршинна. Шаьшшинна дегӀан могушаллина цхьа кхерам балахь, я церан доьзална цхьа кхерам балахь, царна мегаш ду марха ца лаца, Дала магийна царна иза. Цомгуш волчу стагана тӀе дуьстина ду иза, некъахочунна тӀе дуьстина. Иштта цаьршинна а бакъо елла марха ца лаца. Амма цул тӀаьхьа тӀекхобур ду цара и марха доькъуш. Нагахь санна кхерам балахь ду иза. Кхерам бацахь, церан могушаллина, я берийн могушаллина, тӀаккха кхобур ду цара и марха. Нагахь санна цаьршимма кхерам болуш, шаьшшинна кхераелла, и доьзалхо вакхош йолу зуда, я доьзалхочух йолу зуда, шен дегӀан могушаллина талхарна кхоьруш цо и марха даьстинехь, марха тӀекхаьбчхьана яьлла иза. Амма нагахь санна цо и марха дохийнехь, шен доьзална кхераелла, цунна цхьаъ хиларна кхоьруш цо и дохийна делахь марха, тӀаккха марха тӀекхобур ду цо, иштта хӀора мархана юкъара даьлла долуш долу каффарат лур ду цо боху. Каффарат лур ду. И каффарат лур ду аьлла дийцина Ибн Ӏумарера, иза ШафиӀи мазхӀабехь гӀарадаьлларг ду иза. Цундела цхьаболу Ӏелам наха цо каффарат дала дезар дац аьлла, берана кхераелла, цо и даьстинехь нимарх. Иштта Ӏелимнехан разногласие йолуш момент ю иза. Нагахь санна гӀолехь дерг цу разногласие Ӏелимнахана юкъара, эцу разногласие юкъара ара волуш, доьзалхочух йолу зуда я бер дакхош йолу зуда, цаьршимма шайшин беран цхьа зе хиларна кхоьруш и марха ца лоцуш Ӏийнехь, марха тӀекхобур ду цаьршимма, иштта хӀора юкъара даьллачу марханах миска стаг вузор ву цара. ХӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла аьлла: «وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين», аьлла. И марха кхаба ницкъ ца кхочуш болуш, хало хуьлуш болчарна, царна, цара хӀун дийр ду, миска стаг вузор ву цара хӀора юккъах даьлла долчу мархана. Ибн Ӏаббаса аьлла: «أثبتت للحبلى والمرضع». ХӀара аят доьзалхочух йолу зуда а, бер дакхош йолу зудчунна а хьокъехь сецна ду аьлла. Иштта Ибн Ӏумарера а деана иза, нагахь санна доьзалхочух йолу зуда кхоьруш елахь иза, шен беран цхьа зе хилла цо марха ца лаьцнехь, тӀаккха цо марха тӀекхобур ду цо, тӀаккха шен хӀора юкъара даьллачу марханах миска стаг вузор ву цо. Иштта хьал ду. ТӀаккха нагахь санна доьзалхочух йолу зудчо я бер дакхош йолу зудчо шайшин хало хуьллушехь, и марха кхаьбча, церан марха кхочуш хир дуй аьлча, церан марха кхочуш хир ду, тӀаккха церан марха тӀера а дер ду царна. Иштта марха ца кхаба бакъо еллачарах бу марха кхаба гӀорасиз волуш волу стаг. Иза воккха стаг хуьлийла, иза ханна воккха волуш волу стаг. ТӀаккха уже марха кхабалур доцуш. Я воккха стаг ву иза, кхаьбча кхаба-м лур ду цунна, но инзаре чӀогӀа йоккха хало хуьлуш кхобур ду-кх цо. Церан бакъо ю, единогласный мненица марха ца лаца бакъо ю церан. Иштта, масалан, цомгуш волу стаг ву, иштта, масалан, мархах гӀорасиз волу стаг ву, я и кхабарца инзаре чӀогӀа хало хуьлуш волу стаг ву, инзаре чӀогӀа йоккха хало хуьлуш волу стаг ву, иза вуьштам хало ца хуьлуш цхьа а ца хуьлу, инзаре чӀогӀа стаг, цунна зе хуьлуш йолу хало ю иза. Я цомгуш волу стаг ву иза, и цамгар шегара дӀадер дац аьлла, тӀаккха дог диллина волуш волу. Ницкъ ца кхочуш марха кхаба. Иштта болчарна тӀехь дац и марха кхабар, цара шайн юкъара даьллачу хӀора марханна миска стаг вузор ву цара. ТӀаккха аятехь Дала ма-аллара, тӀаккха ницкъ ца кхочуш болчарна, хало хуьлуш болчарна миска стаг вузийчхьана бевлла уьш аьлла. ТӀаккха Ибн Ӏаббаса ма-аллара, иза воккхачу стага, йоккхачу стага хьокъехь ду и аят, ницкъ ца кхочуш долу марха кхаба. ХӀорамма а цара юкъах даьлла долчу марханах цхьацца миска стаг вузвойла цо аьлла. И миска стаг вузвар муха хир ду техьа аьлчи, إما أن يصنع طعاما ويدعو إليه المساكين, яа хӀума а йина, я миска нах кхойкхур бу цо эцу яа хӀумане. وإما أن يفرق على المساكين طعاما مطبوخا أو غير مطبوخ. Я миска нахана яа йина яа хӀума кечйина дӀасайоькъур ю цо яа хӀума, я кечъеза дӀасайоькъур ю цо иза. كأرز أو بر أو غيرهما. Масалан, дуга санна, я дама санна, я кхидолу хӀуманаш дӀасадоькъур ду цо. وإن جعل مع هذا الطعام إداما من لحم أو غيره فهو أفضل. Амма цу яа хӀуманца цо цхьаьна жижигах, масалан, чорпа а йолуш, жижиг а долуш, иштта хӀума йича иза гӀолехь ду. Цундела я, масалан, плов дина дӀасадекъайла цо иза, я дама чу кхойкхойла цо, я дуьхьал дуга кечдан за а долуш дӀалойла цо. Я яа хӀума а йина, масалан, жижигах яа хӀума а йина, хаза жижиг долуш шеца, хаза яа хӀума йина цо адам чу кхойкхойла, дӀасадоькъойла цо, иштта дӀасадекъча мегаш ду иза боху. Муьлхха агӀо цо йича мегар ю. Я хьо волчу миска нах схьакхойкхийла, я миска нахана кечйина дӀасайоькъийла ахь, я кечъеза дӀасайоькъийла ахьа, иштта хӀума дӀасайоькъур ю. ТӀаккха хуьлийла и финикаш, хуьлийла и дуга, хуьлийла и, масалан, я кечйина яа хӀума, иштта хӀума дӀасайоькъур ю цо. ТӀаккха иштта марха шайн ца лаца бакъо йолчу тобанашах ву инзаре чӀогӀа стагана цхьа хало тӀехӀоьттича. Масалан, инзаре чӀогӀа хьогалла хӀоьтти цунна, я инзаре чӀогӀа мацалла хӀоьтти цунна, эцу мацалла я хьагал и вуьгур волуш цхьа цамгар я. Я цуьнан дегӀан меженах цхьа меже телхар ю. Я цуьнан цхьа дегӀан меже, цхьа хаам шегахь болуш йолу, я лерг хуьлийла и, я гар хуьлийла и, я чам хуьлийла и, и цуьнан телхар болуш йолу меже телхар ю, масалан, цо и марха ца дохадахь. Я тешаме волчу лоро элира цуьнга: «Иштта, иштта ахь и ца дахь, зе хир ду хьуна», аьлла, иштта меттехь мегар ду цунна марха дохадан я марха ца лаца, юха тӀаьхьа тӀекхобур долуш. Иштта, масалан, стага кхоьруш валахь, дукха чӀогӀа хьогаллех я мацаллех валарна кхеравелла-кх иза, цунна а мегар ду марха дохадан. «ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة». Аша шайн догӀмаш, шайн куьйгашца хӀаллакбаре ма кхийса шаьш боху. «ولا تقتلوا أنفسكم», шайн догӀмаш шаьш ма дайа боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Иштта хьал ду. ТӀаккха нагахь санна стага марха ца лацарца важиб долуш долу хӀуманна тӀехь чӀагӀвала везаш и валахь, я эцу чӀагӀвала, ва Дала фарз дина долчу хӀуманна чӀагӀвала везаш ву-кх иза. Хьашт ву-кх и чӀагӀвала, я хӀума мала, масалан. Цунна мегар ду марха ца лоцушехь. Церан масалш вай далийчи, масалан, керстаг хьан махка тӀелетий, я зуламхой махка тӀелетий, тӀом бан шайца мегаш болу нах бу-кх уьш. Нагахь санна и марха дохадарца хьо джихадан чӀагӀлуш валахь, хьо чӀогӀа хир волуш валахь, даже хьо сафарехь вацахь, мегар ду боху хьуна марха ца лаца. И мича хӀуманна тӀетевжина боху цара? Иза Ӏелам нах. Дуккха хаза масалш далийна цигахь. Шайхул-Ислам Ибн Таймияс магийна марха даса гӀазотехь волчу стаганна цу гӀазотан чӀагӀвала. ТӀаккха Дамаскехь мостагӀа воьссинчу хенахь Рамадан баттахь, цо пурба делла хилла нахана марха доха деша аьлла, тӀаманна чӀагӀвалархьама. Цхьаболу Ӏелам наха цунна инкарло йина, вай новкъахь ма дац, вайн цӀахь ма ду аьлла. ТӀаккха Шайхул-Исламас аьлла, гӀазотан чӀагӀвала марха дохо магарра, иза тӀех чӀогӀа хьакъ ду, хьо некъа ваьлча ахь дохо магарал а. Некъа ваьлча хьуна дохо мегаш хилчи, тӀевеана мостагӀа волчу цунна дуьхьало ярхьама хьо чӀагӀвала хӀунда ца мегаш ду иза аьлла. Бусулба наха мостагӀчунна дуьхьал уьш леташ болчу хенахь багахь марха а долуш, тӀаккха царна цу керста нахана дуьхьало ян, царна ницкъ бан ницкъ кхочур бац церан. Ма эцу мархано гӀелбан там бу уьш. ТӀаккха мостагӀчо бусулба нехан, тӀаккха мохк схьабоккхур бу, инзаре зе дийр ду цара. ТӀаккха муьлхха Ӏелам стаг шеквер вуй боху иштта долчу хьолехь марха ца лаца бакъо хиларгахь бусулба стеган. Некъахочул а тӀех хьакъ вац иштта волу стаг марха доха а, марха ца лаца а. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Макка хьайоккхучу хенахь пурба ма делла царна марха доха дан мостагӀчунна тӀехь чӀагӀбалархьама. Иштта Ибн Къаййимас аьлла, доьзалхо чу йолу зудчунна, бер дакъош йолу зудчунна, цаьршинна мегаш хилча, шаьшшинна дегӀах кхераелла марха доха дан. Иштта, масалан, хи буха воьдуш стаг хилча, и хьалаваккхархьама марха дохо мегаш хилча, тӀаккха тӀех хьакъ дац бусулба нахана, керста нахана дуьхьал тӀом беш болу, мостагӀчунна дуьхьал тӀом беш болу, царна марха ца лаца и марха доха дан. ХӀунда аьлча стаго, некъахь волчу стаго и марха дохадар шена пайденна дохош ду цо иза. ГӀазотехь волчу стаго дохош долу марха шена пайденна дохийна ца Ӏаш, долчу умматана, бусулба нахана пайденна дохош ма дай цунна и марха боху. Цундела цу тӀе дуьстичи, къиясул авла олу цунах. ТӀаккха цу тӀе дуьстичи иза мелхо чӀогӀох ма ду боху и дохо мегаш хилар. Вай хьаьвсича эца вара, хьаьвсича чӀогӀох ма ду иза боху. Иза къиясул авла ду вай, иштта аято прямой смысланца вай тӀенисдина дацахь а, жимма цига нисварца, хьажаварца эцу маьӀнан тӀе нисвеш ду вай боху цо. Цундела иштта маьӀна даьккхина Ӏелам наха цу хьокъехь. Некъахочунна мегаш хилча иза, гӀазотехь волчунна тем более мегар ду иза аьлла. Цундела нагахь санна хӀинца иштта долу хьал тӀехӀоттаелчи, мегар ду бусулба стагана марха ца лаца я марха доха дан. Цул тӀаьхьа тӀекхобур ду цо иза, шен марха. Я, масалан, цхьа стаг кӀелхьарваккхархьама, цо дохо тоже мегар ду цунна. Масалан, хи буха воьдуш стаг валахь. ТӀаккха Ӏелам наха боху, нагахь санна хи буха воьдуш стаг ву-кх, ولا يمكنه تخليصه إلا بأن يفطر ليتقوى. Нагахь и марха дохийчи бан и стаг ча хьалаваккхалур волуш вац-кх, хӀунда аьлча и доха а дина, даже шен хӀума а кхаьннина, чӀагӀвала веза иза кхин мелла а, فله الفطر ويلزمه القضاء, цунна мегар ду боху, цунна хьанал ду и марха дохадан, цул тӀаьхьа шен и марха тӀекхобур ду цо аьлла. Иштта Мунтахал Ирадат чохь а цуьнан шархь цигахь дийцина, нагахь мегаш ду стагана марха нагахь санна хьашт далахь дохадан, муха, бусулба стаг кӀелхьарваккхархьама, хӀаллакьхиларх. Масалан, хи баха вахар я тера, я цунах тера, я, масалан, цӀергахь вогуш ву иза. Нагахь санна и марха дохийчий бен кхин гӀуллакх хуьлуш дацахь, мегар ду и марха дохийна и стаг кӀелхьарваккха баха. Иштта, масалан, цӀе дӀаяархьама а то же самое иштта хир ду. Нагахь санна иштта бен кхин гӀуллакх хуьлуш дацахь. Иштта нагахь санна стаг цунна даьхних цхьа зе хуьлуш далахь, цунна а мегар ду баха. Масалан, стаг цхьа шен хӀума яйна лелаш ву-кх иза. И гена дӀавахана иза, тӀаккха и хӀокхунна хӀума даьхни дойр долуш ду-кх вай, и марха доха а дина кхидӀа и ца лахахь, именно иштта бен кхин карор доцуш, я кӀелхьардаккхалур доцуш хӀума далахь. И даьхни дайча цунна инзаре зе хир долуш хӀума а далахь, цхьа зе хир доцу даьхни дац вай дуьйцург. Иштта долчу хьолехь мегар ду цунна боху дохадан, кхидӀа а шен и лохуш дӀавахар. Я, масалан, кхин Ӏелам наха масал даладо, стаг балхахь ву-кх, иштта болх бу иза, и болх бен кхин болх бац цунна, и болх бен кхин ризкъ тӀедогӀуш болх а бац цунна. И болх дӀабалахь, тахана ахь даьккхинарг бен кхана дийнахь хьан берана дан а хӀума дац хьан. Ахь тахана буьйсанна болх бина даьккхинарг ду хьан, кхана и дӀаделча, и хьайн берана, и ахь тахана хӀинца буьйсанна даьккхинарг бен кхана иза берана дан а доцуш. Иштта хьал ду-кх хьан. Я, масалан, буьйсанга и болх дӀататта йиш яц хьан, дийнахь бан йиш а яц хьан. Оццул чӀогӀа халонгахь ву-кх и стаг. Ахь ризкъ ца даккхахь, бераш хӀаллакьхила там бу хьан, мацалла дала там бу хьан. ТӀаккха ахь беш болу болх и боцург кхин болх а бац хьан. ТӀаккха и болх буьйсанна бан йиш а яц хьан. ТӀаккха и марха кхабарца инзаре хьуна хало хуьлуш болх а бу иза, хӀинца и вай мел дийцина долу бехкамаш шегахь балахь, царна а магийна Ӏелам наха марха ца лаца я марха дохадан, цул тӀаьхьа цара юха тӀекхобур долуш шен бу марха. Амма тахана иштта хьолаш цхьа наггахь болчу нахехь бен дац иза, хӀунда аьлча болх я атта хуьлу, я болх дона буьйсанна балуш хуьлу, я хенан чохь долу дийнахь ца хуьлу иза, я цхьана хан, определённый хан хуьлу иза, я стаг и марха кхабалуш хуьлу, я и болх цо ца бичи, цунна доьзал цхьа а мацалла лийр болуш ца хуьлу, я царна инзаре зе хир долуш ца хуьлу. Иштта долу хьолашкахь, конечно, мегар дац болх бар бохуша, марха дохадан, царна мегар дац иза, царна хьарам хир ду иза. Бусулба стагана бехказло йоцуша марха дохадар, иза хьарам ду, иза доккха ду цо деш дерг. ТӀаккха уггар и марха дохийча, шех каффарат дала дезаш долу, уггар чӀогӀа долуш долу хӀума хӀун ду, иза юкъаметтиг лелаярца марха дохадар ду, шен хӀусамненца юкъаметтиг лелаярца марха дохадар. Иштта, масалан, хӀусамненца юкъаметтиг лелийна цо марха дохадахь, цунна каффарат дала деза, хьадогӀур ду вай цо дала дезаш долу каффарат. Нагахь санна стаганна тӀедожийкх, цхьа принудить йокх иза, масалан, до, Советский Союз йолчу хенахь бусулба нахе школехь хи молуьйтуш хилла мархийн баттахь. И ца мелларг цунна чӀогӀа боккха кхерам хилла. Марха дохадойтуш хилла цу коммунисташа, тӀаккха тахана тӀехь Китайхьа лелош ду иза, уйгураш тӀехь, кхечарна тӀехь мархийн баттахь хи моьлуьйтуш, я хӀума йоуьйтуш, марха ца кхобуьйтуш. Иштта, масалан, принудить бина волуш болчу наха, цара и марха хи меллахь, я хӀума йинехь, церан марха дохуш дац. Марха дохуш дац церан, я и марха тӀекхаба а ца деза церан. Марха тӀекхаба а ца деза церан. ТӀаккха لا يفطر مكره боху. Принуждённый волчу стага цунна марха духур дац цунна. سواء أكره على الفطر حتى فعله أو فعل به بأن صب في حلقه الماء مكرها أو نائما أو دخل فيه ماء المطر نص عليه كالناسي بل أولى بدليل الإتلاف. ФуруӀ чу боху, марха духур дац принудить вина волчу стага. Хуьлийла и, масалан, и цуьнга шегга и цхьа действие йина марха дохадайта. Я цунна, масалан, лекаш чу хи доьтти, масалан. И принудительно, я вижина волуш. Я цунна кийра хи даха, догӀа даха, масалан. Иза вицвелла стаг санна, вицвелла хӀума кхаьллина волу стаг санна ву иза. Кхин а мелхо тӀаьхьа хьакха ву иза, марха шен ца доху боху. Цундела цунна марха духур дац. Цундела принудить вина волчу стеган марха духур дац. Стага нагахь санна хаа а хууш цо и марха дохийча, цо дан дезаш дерг хӀун ду? Масалан, преднамеренно марха дохийра цо. Цо дан дезаш дерг марха тӀекхаба деза шен, тоба дан деза цо АллахӀе Ӏазза ва Джалла. Кхин дан дезаш хӀума дац цо. Амма нагахь санна цо шен марха юкъаметтиг лелаярца дохийнехь, тӀаккха цунна тӀедогӀуш каффарат ду. Юкъаметтиг лелийна, шен хӀусамненаца юкъаметтиг лелийна цо иза марха дохийнехь. Доккха каффарат ду цо дала дезаш дерг. И хӀун ду? Валахь шен лай хьалхавуьйтур ву цо. Валахь лай хьалхавуьйтур ву цо. Вацахь хӀун дийр ду цо? Вацахь тӀеккъал мархий бутт кхобур бу цо. Шиъ. Шиъ тӀеккъал мархий бо, тӀеккъал ши бутт марха кхобур бу цо. Юкъара де а ца долуьйтуш. Нагахь санна иза а дацахь, тӀаккха 70 стаг вузор ву цо, 60 миска стаг вузор ву цо. Бухарис, Муслимс дийцина Абу ХӀурайратера. Цо баха, тхо хевшина Ӏаш долуш пайхамарна гергахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа стаг веара, цо элира: «Я РасулаллахӀ, хӀаллакту, эй Делан элча, со хӀаллакьхилла». Пайхамара элира: «ХӀун ду хьуна хилларг?» аьлла. Цо элира: «وقعت على امرأتي وأنا صائم». Багахь марха а долуш, хӀусамненаца юкъаметтиг хилла шен. Пайхамара элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «هل تجد رقبة تعتقها؟» ТӀаккха лай вуй ахь хьалхавита аьлла. «Вац», элира цо. Мархий, тӀаккха бутт, ши бутт марха кхабалур буй хьоьга тӀеккъал? Цо элира: «ХӀан-хӀа», аьлла. ТӀаккха 70 стаг вузалур вуй хьоьга аьлла. Цо 60 стаг вузалур вуй хьоьга, не 60, а 60 стаг вузалур вуй хьоьга аьлча, цо элира: «Вац», аьлла. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа жима хан яьккхира цо, иштта а волуш пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаеара цхьана шун чохь дуккха а финикаш яра цуьнан, хурманаш яра. Пайхамара элира: «Мичахь ву и хаттар делларг?» аьлла. «ХӀара ву», элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀа, хьаэца хӀара, сагӀа даккха. Вот иза вузве и 60 стаг. Цу стага элира: «ХӀай Делан элча, сол къен стаг цхьа а хир вуй техьа?» «ВаллахӀи, хӀокху шина ломан юккъехь, то есть Мединатехь, сол къен стаг ма вац», аьлла. И аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалам, велавелира цунна кхелаш гучуяллалц. Цул тӀаьхьа элира цо: «أطعمه أهلك», дика ду тӀаккха хьайн доьзална дӀало аьлла. ТӀаккха стаг нагахь санна, цо юкъаметтиг лелийнехь хӀусамненаца, цунна каффарат лай хьалхавита веза, цо лай вацахь хьалхавита. ТӀеккъал ши бутт мархий кхаба беза, цо и кхабалур боцуш валахь, тӀаккха каффарат 60 стаг вузо веза цо. И цунна тӀера дер дац, шен аьтто хилчхьана и 60 стаг вузвар ву цо. Иштта нагахь санна стаг юкъаметтиг лелийкх, юкъаметтиг лелийна цул тӀаьхьа новкъа вели иза. ЦӀахь волчу хенахь хӀусамненаца юкъаметтиг лелийна новкъа вели иза, я цо юкъаметтиг лелийначул тӀаьхьа зудчун хьайда хили, тӀаккха каффарат тӀера дер дац цунна. ХӀунда аьлча и каффарат тӀедожош долу хӀума цо дина, и марха дохо мегаш долу хӀума хилале хьалха. Нагахь санна дийнахь шозза юкъаметтиг лелийнехь, шен шозза каффарат дала дезий цо? Шозза хиллехь, кхозза хиллехь, цхьана дийнахь цунна хиллехь ца деза. Амма цхьана дийнахь, шолгӀачу дийнахь хиллехь, шозза каффарат хир ду цунна. ТӀаккха иштта хьал ду. А нагахь санна стага юкъаметтиг лелийнехь, малх уже Ӏуьйре схьахиллачул тӀаьхьа, ну, Ӏуьйре хиллий ца хууш лелийкх цо, я марха хилар вицвелла лелий цо. Иштта волчу стагана тӀехь цхьа а хӀума дац боху. Иштта волчу стагана тӀехь цхьа а хӀума дац боху. لعذر الجهل والنسيان. ХӀун бахьана долуш? ЖахӀлаш бахьана долуш, тӀаккха иштта вицвалар бахьана долуш. Иштта, масалан, юкъаметтиг лелий цо Ӏуьйре хиллий ца хууш. Цул тӀаьхьа хии цунна. ХӀу хиънашехь шена кхидӀа а, масалан, юкъаметтиг лелош ву-кх иза. ТӀаккха каффарат тӀедужур ду цунна. Шен хаа ма-хиъехь саца везаш ву иза сразу. Иштта нагахь санна стаг, масалан, новкъа вели иза сафаре, уже новкъахь ву иза, шен марха кхаба ният долуш. Цул тӀаьхьа юкъаметтиг лелорца дохийкх цо шен марха сафарехь. Цунна каффарат тӀедожур дац боху, иза дукхах болу Ӏелимнехан дош ду боху. ХӀунда, لأنه صوم لا يجب الاستمرار فيه. ХӀунда аьлча некъахочун важиб дац и марха кхаба. فلم تجب بالجماع فيه كفارة. Юкъаметтиг лелаярца цунна каффарат дузур дац, كالتطوع, суннат марха кхобуш волчу стагана санна. ХӀунда аьлча некъахочун бакъо ма яра марха дохадан, да, вай дӀадаханчу дарсашкахь ма-дийццара. Иштта хьал ду. ТӀаккха зудчун нуьцкъара, масала, юкъаметтиг лелий, зудчуьнга хаттар доцуш, принудительно иза. Цо хӀун дан деза? Цо марха тӀекхобур ду, то есть каффарат лур дац цо. Цхьа а каффарат дала дезаш яц иза. Иштта нагахь санна стага дийнахь юкъаметтиг лелийнехь, хан ца хаарца я вицваларца, тӀаккха каффарат дала дезар дац цунна. Дукхахболу Ӏелимнаха иштта аьлла. ХӀунда аьлча вицвеллачунний я гӀалат ваьллачу стаганний я къолам дӀаайбина бу, то есть дӀаязъярца. Нагахь санна стеган цхьа бахьана ду марха ца кхаба. Новкъа ваьлла волу стаг санна, некъахь волу стаг санна, я цомгуш волу стаг санна. Цул тӀаьхьа, я, масалан, хьайд долуш йолу зуда санна, я хьекъал чуьра ваьлла стаг санна. Цул тӀаьхьа и стаг меттавеккха, я новкъа волчуьра цӀа веа, я хьайд долуш йолу зудчунна хьайд дӀадели. Масалан, хьайд делкъа хайна дӀадели цунна. Я новкъахь волу стага делкъана цӀа веа иза. Всё, уже причина дӀаели-кх цунна марха дохо мегаш йолу, я марха кхаба ца дезаш йолу, я ца кхаба мегаш йолу причина дӀаели цунна. КхидӀа а дисина долу де хӀума а ца йолуш Ӏан веза иза, я ца веза иза. Цигахь Ӏелимнийн разногласие ю. ЧӀогӀа дерг боху, нагахь санна хьуна Дала хьанал дина долуш долу бахьанца хьан и марха ца лаца я дохадан бакъо хиллехь, цул тӀаьхьа и бакъо хьан дӀаяьллехь, дисина долу де иза марха а кхобуш дӀадахьа дезаш дац ахь боху. ХӀунда аьлча Ибн МасӀуда аьлла: «من أكل أول النهار فليأكل آخره». Дийнан дуьххьара хӀума йиъна волчу стага дийнан чаккхенахь юийла цо аьлла. Цундела хьуна Дала хьанал дина хӀуманца марха дохийра ахь я марха ца лецира ахьа, кхидӀа а иштта Дала хьуна хьарам дина дац кхидӀа хьо дӀавахар. Масалан, хьайд долуш йолу зуда. Цунна тӀехь ду-кх, наоборот, марха ца кхабар. Мегаш дац цунна марха кхаба. ХӀан, делкъана хьайд дӀадели цунна. Делкъал тӀаьхьа хӀума яа мегар дуй цунна эцу дийнахь именно? Мегар ду боху. Шайхо мегар ду цунна боху хӀунда. Цхьаболу Ӏелимнаха, хӀан-хӀа, мегар дац, дисина долу де а дӀакхаба деза аьлла. Делахь кхо Ибн МасӀуди дош далош боху. Хьалхара дийнан хьалхехь хӀума йиъначо чаккхенахь юийла цо аьлла. ТӀаккха иштта хьал ду, цундела мегар ду цунна кхидӀа долу дисина долчу дийнахь шен хӀума яа, шен хӀума мала. Ну, конечно, иза марха кхобучунна хьалхахь лелор дац цо, цу нахана юккъахь лелор дац цо иза. Къайлаха. Иштта сафарера цӀа веана волчу стаганна а то же самое. Амма нагахь санна стаг Дала шена хьанал дина долуш долу хӀуманца а доцуш, цо и марха дохийнехь, тӀаккха Дала магийна доцуш долу некъаца цо марха дохий, я ца хаарца марха доьхий цунна, масалан, ца хаьара цунна тахана мархий бутт буй, делкъана хии цунна мархий бутт буй тахана. Всё, дисина долу де а дӀакхобур ду цо. Да, и де тӀеман кхобур ду цо мархий бутт дӀабаьлча. Но иза дийнахь хӀума юур яц цо шена хиъначул тӀаьхьа. ХӀунда аьлча цунна ца хаьара, эццехь бехказло яц. Иштта, масалан, цхьамма ваха а ван марха дохий цунна, цхьа шен шариӀато елла бехказло йоцуш, бакъо йоцуш марха дохий цо. Цо и марха дохийнехь, хӀан, марха дохийнера ас бохуш, кхидӀа хӀума юур яц цо. Ахьа дохийна къа хилла хьуна, ну кхидӀа а дисина долу де, хӀума а ца юуш, хӀума мала а ца молуш дӀакхаба дезаш ду цу стаго. И марха цунна лорур-м дац, ну кхин хӀума ян бакъо яц цунна. ХӀунда аьлча Дала эцу дийнахь бакъо ца елла цунна. Иштта хьал ду. ХӀума йиъна волчу стаг ша малх чубуьзна, чубуьзна хир бу-кх аьлла, хеташ стаг хӀума йий. Я, масалан, малх схьакхетта, схьакхеттий ца хууш, малх аьлчи, Ӏуьйра ламаз хан хиллий ца хууш, хӀума е стаго. Цул тӀаьхьа билгалдели цунна иштта хилар, и хьакхетта хилар, ца кхетта хилар, цунна тӀаьхьа доькхуш марха кхабар дац боху. ТӀаккха иза бехказло ю цунна. ХӀун бехказло ю? للجهل بالحال, хьал ца довзар бахьана долуш. Нагахь санна стага хӀума е цо Ӏуьйре схьахилла моьттуш. ХӀума е цо Ӏуьйре схьа ца хилла моьттуш, вернее. Я моьттара цунна малх схьакхетанза бу. Иштта волчу стага тоже марха цунна тӀехь хир дац, нагахь санна и малх схьакхеттий, ца кхеттий ца хууш цо иза йиънехь. ХӀунда аьлча основа ца кхетта хилар ду малх схьа. Амма мегар дац стагана шеко йолуш малх чу буьзний техь, я малх чу ца буьзна техь бохуша, иштта хӀума яар. Малх чу буьзний хьуна билггал хаа дезаш ду. Даже цхьаболу Ӏелам нах хьуна малх чу буьзна моьттуш ахь хӀума йиънехь, юха хьуна и билгал даьллехь, чу буьзна ца хилар марха кхобур ду аьлла, тӀекхобур ду аьлла. Цхьаболу Ӏелам нах. Вуьш шек а волуш, хьо малх чу буьзний, ца буьзний, хьо шеко йолуш билгал хьуна хууш доцуша, тем более мегар дац стагана марха даста. ХӀунда аьлча шеконаш царна хила дезаш дац иза, я билгал хаа деза хьуна, я дукхах йолу ойланца, и чу буьзна хир бу-кх аьлла хетарца хаа деза хьуна иза. Амма шек валахь мегар дац. Амма шек а волуш цо и малх чу буьзна хир мега-кх бохуш цхьа шеко хӀу ю, 50 на 50 хьан процент хилар примерно. 50% чу буьзна хир бу, 50% буьзна хир бац иза аьлла хьуна хетар. Иштта хьолехь волуш ахь марха, малх чу буьзний, ца буьзний ца хууш ахь иштта дохийчи, марха доьхна ахь тӀекхаба дезар ду хьайн марха. ХӀунда аьлча основа де ду, де иза дӀадаьлла лоруш дац, билгал и дӀадаьллий вайна хиъчий бай. ТӀаккха иштта хьал ду. ТӀаккха эцу вопросашкахь кхин а цхьа нюансаш ю, Ӏелам наха хьехийна уьш, цкъачунна дуьтур ду вай иза, доцца вай хьахийначунца кхачам беш. والحمد لله رب العالمين. ТӀаккха юха хӀара дӀадерзалле, шайхо кхузахь хьаха ма-дарра, ши хӀума хьахий, шек ваьлла сагий, моттарий, зонний, шаккий. Ши хӀума, разный ши хӀума дуй, ши нагахь санна стагана моьттуш делахь, малх чу буьзна аьлла цунна моьттуш делахь. Моттар примерно аьлчи 70%, 80% чу буьзна аьлла хета цунна, цхьа 20% ца буьзна аьлла хета цунна. Ну, оццул хеташ ду-кх цунна, зон ю-кх цунна, и чу буьзна аьлла хеташ цунна далахьа, цул тӀаьхьа билгал цунна даьллахь, и чу буьзна ца хилар. Иза вай ма-аллара, цо марха кхобур дац боху шайхо. То есть тӀе марха тӀекхаба ца деза цунна, цунна марха нийса ду боху цо. ТӀаккха, ну, хӀокху хьолехь цхьаболу Ӏелам нах, даже дукхах болу Ӏелам нах цо тӀекхобур ду аьлла. Цундела эцу вопросехь гӀолехь дерг тӀекхабар гӀолехь хир ду цунна, вай тохара ма-дийццара иза, эцу разногласие юкъара аравала дукхах болу Ӏелам наха и бохуш хилча, но и тӀекхаба ца деза аьлла Ӏелам нах а бу. ТӀаккха иштта то же самое Ӏуьйра ламазна касаться деш ду. Кхо шайхо тӀекхобур дац боху цунна дукха хьолехь, и моьттуш цунна далахь, то есть зон цунна ялахь. Амма кхузахь цо эли хьарам ду стаганна шеконца дастар. Шеко вай ма-аллара 50 на 50 хилар ду иза. Цунна мегар дац боху цо. Иштта волчу стаганна марха дохадан шеконца цхьаьна. И малх чу буьзна те, ца буьзна те боху шеко йолчу цо и дохадахь боху цо. Марха тӀекхаба дезар ду цунна, марха дохур ду цунна, и малх чу буьзна, ца буьзна шеко йолуш цо и дахь. Цундела шайхо цкъанахь тӀекхобур дац боху, вукхунахь тӀекхобур ду аьлла бохуш долчу хӀуманах, вай муха кхета деза, тӀекхобур дац бохучехь цо, нагахь санна цунна дукхах йолу ойла иза чу буьзна аьлла хеташ цунна предполагаться деш делахь ду иза. Амма цунна шеко хиллехь, то есть 50 на 50 эр ду-кх вай, иштта долчу хьолехь цхьа а и малх чу буьзна аьлла тӀенисвеш хӀума дац цига, я мелхо и ца буьзна хиларна, малх чу буьзна ца хиларна тӀенисвеш хӀума ду, я шеко ю алсам, иштта хьолехь малх тӀекхобур ду боху цо. И ю мнение шайхи. И делахь дукхах болу Ӏелам нах даже, Хьуна билгалдаьллачул тӀаьхьа малх чу буьзна ца хилий, тӀекхобур ду боху муьлхха хьолехь а. Иза гӀолехь дерг ду, разногласи юкъара аравалархьама. ТӀаккха цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.